Dragi moji, dobro večer u novoj godini, želim vam svako dobro. Imamo jednog spektakularnog gosta, Danijel Pranjić je sa nama. Danijel, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Evo isto da poželim svima sve najbolje u ovim teškim vremenima, puno zdravlja, lijepih momenata i nadam se da će ova 2020. ostati iza nas kao jedno ružno sjećanje i da će krenuti sve na bolje. Aha, teško da može biti gore od ovoga. Šta se nije dogodilo u ovoj godini? Od lošega, naravno. Slažem se, apsolutno. Našli smo te na Cipru, trener igrač, međutim ono što mene zanima, kroz igračku karijeru te neki navode kao veznjaka, neki te vode kao lijevog beka. Kako ti sebe vidiš? Šta si ti bio u karijeri? Univerzalni vojnik. Znači lijeva strana sve. Pa ja sam igrač koji je mogao odraditi praktički na lijevoj strani sve pozicije, lijevi vezni, zadnji vezni, lijevi bočni, lijevo krilo. Sad kako sam postao trener, sve su mi draži takvi igrači, pogotovo ovdje gdje ja radim. Nije širok kadar i onda kad imaš takvog igrača da ga možeš stavljati na više pozicija, zlato. Ali sad gdje sam se vidio, ne znam, pasalo mi je, zavisi protiv kog smo igrali, ko je bio protivnik. Tako da nekad sam se bolje snalazio u vezi, nekad na bočnom, nekad na krilu. Nije mi bilo problem odraditi nijednu poziciju. Dobro, a ajde sad već kad smo se dotaknuli toga, tih univerzalnih stvari, igrač trener si, kako izvaditi sam sebe ili kako je sjediti na klupi i reći sad ja moram ući i promijeniti tijek utakmice, je li to moguće uopće? Pa nije lako, iako sam mislio da će biti lakše, ne iz razloga što igram loše, već jednostavno koncentrisan sam više na neke druge stvari, na pripremu utakmice, analize utakmice, pripremu treninga i nije lako sve povezati, još uz to igram, ne sve utakmice, ali kad osjetim da ekipa me treba, jer imam dosta mladu ekipu na Cipru i treba iskustva i osjećaju se puno bolje kad sam ja unutra i onda pokušavam, pogotovo te neke jače utakmice, da budem na terenu, iako kažem, nije lako sve uskladiti, ali još uvijek uspijevam nekako. Jel? A kako ti onda ide komunikacija, recimo tamo trebaš na suprotnom krilu reći nekom igraču neke savjete, onda dotrčiš do njega, napustiš svoju poziciju, kako to funkcionira? Da nam malo objasni, jer je Chelsea recimo imao niz trenera u 90-ima trener igrač, pa me baš malo zanima malo taj dio, kako to funkcionira, znači unutar same utakmice, sama igra i same upute igrača. Pa ja imam sreću da je sa mnom moj asistent Marin Oršulić, isto iz Hrvatske, koji sa mnom isto polaže B licencu i praktički mi se sve dogovorimo prije utakmice, on je na klupi, on vodi utakmicu, ja uskočim tu i tamo jer ipak kad igraš moraš se koncentrirati više, ali sve izmjene, sve znači neke taktičke zamisli odrađujemo zajedno. Kad je nekakav prekid, komuniciramo dosta i sva sreća nema publike, pa se čujemo i onda nam je puno lakše to odraditi. Tako definitivno je to olakšavajuća okolnost sad. Je, sigurno. Tako da nekako uspijevamo, kažem, nije jednostavno jer kad igram moram se koncentrirati, ali kažem, imam sreću da je Marin pored mene koji je vrhunski znalac nogometa, bio je dobar igrač, a mislim da će biti još puno bolji trener. A sad si se spomenuo da toga nema publike, znači kakva je situacija na treningu i COVID i to? Trenirate u grupama ili trenirate svi zajedno? Kako se sad stvari odvijaju dolje na Cipru po pitanju COVID-a? Što se tiče treninga, nemamo nikakvih problema, znači treniramo normalno, iako je bio jedan period kad su zaustavili drugu ligu, ali evo, nastavili smo na svu sreću i nemamo nikakvih, za sada još uvijek nemamo nikakvih problema. Nadam se da će tako i ostati, ali nije lako, uvijek je u igračima u glavi da moraš držati neku distancu, da praktički ne smiješ slaviti golove. Kad god slaviš gol, dobijemo kaznu kao klub i moraš voditi neka računa, jel?
o čemu inače ne bi vodio. I praktički neka nenormalna situacija, ajmo reći. Da, jasno, mnogi se snalaze na svakakve načine, a kažeš i Savez vas upozorava kroz kazne, nažalost, na takve stvari, ali dobro, šta je tu je, došlo je cjepivo, pojavilo se cjepivo, nadam se da će uskoro to proći, nego ajmo se prebaciti odmah, preskočit ćemo 10 godina karijere, znam da je teško, ali ajmo odmah na ono vruće, što se kaže, u Hervenu super sezona, prelazak u Bayern München, znači dolaziš u FC Hollywood, stvari jedan od top klubova na svijetu. Kako si vidio, znači koliko je stepenica to razlike između recimo nekog normalnog osrednjeg kluba i kad dođeš tako u top klub? Kako se sami igrači odnose prema toj situaciji? Pa dobro, dok ne dođeš u Bayern, ti nisi ni svjestan gdje ideš. Meni kad se desila ponuda, ja sam bio u Herrenfenu, igrao sam dobar nogomet i praktički moja zadnja utakmica, donio sam trofej klubu i poslije te utakmice je došao menadžer meni kući i sjeli smo zajedno i tad mi je rekao da postoji interes Bayerna i čim sam čuo, odgovor je bio naravno da. Da, nisam se baš puno dvoumio. I tek onda kad uđeš u slačionicu, kad vidiš te sve igrače oko sebe, onda shvatiš gdje si došao. Ali evo i sad danas, sad kad pokušavaš ljudima objasniti gdje si bio, gdje si igrao, jako je teško. I svi znaju da je Bayern velik klub, ali to jednostavno teško je opisati riječima koja je to organizacija i kako je to dovedeno do savršenstva, da je to nešto nevjerojatno. Tako da gdje god poslije Bayerna sam išao, bilo je jako teško, moraš biti čvrst u glavi da bi mogao igrati dobar nogomet i nije lako, dođeš na vrh Monte Everesta i onda se moraš spuštati, Nije baš tebi je bilo lakše, ti si imao još jednog sunarodnjaka sa sobom koji je tamo već bio etablirani igrač, pa vjerujem da ti Ivica Olić bio ko stariji brat, što se kaže tamo. Pa ja i Ivica smo došli zajedno i zajedno smo otišli. Znači, praktički smo bili svaki dan zajedno i puno mi je pomogao, mislim da sam i ja njemu, tako da bilo je puno lakše imati nekog svog u slačionici. S nama je bio Timo Šćuk, ajmo reći da je to neka naša klan. Pa da, i tako da ali svi ostali igrači nismo imali problema, to su sve veliki profesionalci i kad uđeš u slačionicu jednostavno dođeš odraditi posao maksimalno korektno i to je bilo to, nismo imali nikakvih problema sa nijednim igračem. 2011. završavate treći u prvenstvu i odmah selimo znači, na sezonu 2011-2012. Ićemo malo kroz Ligu prvaka jer je tu doticajna točka sa Chelseaem. Znači krećete iz kvalifikacija, što nije baš uobičajeno za Bayern da kreće iz kvalifikacija za Ligu prvaka. Tu lagano Švicarce u 2 utakmice prolazite sa 3-0. Međutim, na tvojoj poziciji jako puno igrača, ti baš nisi u toj cijeloj sezoni sakupio nešto puno minuta. Tako je, ta zadnja sezona praktički je se najmanje sjećam, ajmo reći, od svega u Bayernu, jer kad smo došli na pripreme, kad je došao novi trener, Jupp Heynckes, praktički odmah na priprema sam vidio da nemam praktički nikakve šanse da izborim ne prvu 11-oricu, već da će biti jako teško izboriti klupu. I cijela sezona je bila ajmo reći, mučenje. Jedno sam čekao da to sve završi, skupio sam minute na kapaljke i to mi je ajmo reći, u te 3 godine sezona koja mi je onako kroz maglu. Tako je, maglu, ali naravno ostaje finale Lige prvaka, to se uvijek sjeća, što je bila zadnja utakmica koju sam sjedio na klupi u Bayernu.
toga se sjećaš, naravno. Da, ulazio si malo, koliko sam gledao nisam analizirao cijelu sezonu, gledao sam malo Ligu prvaka, ulazio si s klupe, najčešće si mijenjao Frank Riberyja, znači igrao si praktički na krilu. Na tvojoj poziciji iza su stajali Alaba, Coentrao, Lam, znači Lam igra i lijevo i desno, znači imao si 3 beka ispred sebe, na beku nije bilo šanse, a Ribery je tad bio vanserijski igrač, top star što se kaže. Pa je. Prve 2 sezone sam igrao sam praktički, mislim da je oko 60-70 utakmica. I 3. sezona, kao što sam rekao, jako malo utakmica u nogama, na mojoj poziciji su bili Alaba i Contento. Da, Contento, ja rekao Contrao, krio sam. Da, tako da jednostavno Heynckes me nije vidio u nekoj svojoj viziji, što ja poštujem i respektiram i kažem da sam čekao da to sve završi i da pronađem novi klub, bez obzira što je Bayern, možda bi neki rekli ok, sjediš na klupi, dobivaš i para ide, što se kaže. Jednom je Ola rekao, pa brate, imamo najbolje ulaznice na Allianz Areni, a još nas plaćaju, tako da ali ja nisam takav, ja volim igrati i nije me bilo nikad briga za novac i jednostavno čekao da to sve završi, da odemo u drugi klub. Jel? Jasno, kroz eliminacijsku fazu nije bilo problema, znači sve tamo do polufinala s Realom, na penale ste prošli u to finale, s druge strane Chelsea, filmski scenario, znači svaka utakmica, znači nemoguće stvari su se dešavale, prolazili su, naplatilo se sve ono što su prije, što im je išlo niz ruku, sad im je sve ulazilo i nekakve možda i sudačke odluke i kažem, dolazimo u Minhen. Sjećam se transparenta Bayernovih navijača, naše finale, naš grad, naš trofej. Daj mi malo opiši, znači kad ste prošli u finale, pa sad sama ta atmosfera do finala i znači pred samu utakmicu. Grad, vjerujem da je bio ludilo. Pa je, osjetilo se da se dešava nešto veliko. Iako moram reći da navijači Bayerna, oni su, ajmo reći, gospoda, nema, niko te ne povlači za rukav, niko te ne zaustavlja na ulici, praktički prije utakmice svi imaju osigurana svoja mjesta i ne žuri se na stadion, ogroman je stadion, svi nađu svoje mjesto na vrijeme, tako da osjetilo se da se bliži nešto veliko, jer imao sam poziva iz Hrvatske za ulaznice, to je nešto nevjerovatno. Bez obzira što nisam igrao, svi su htjeli da prisustvuju u finalu. I atmosfera prije utakmice u ekipi, pa ajmo reći da su praktički svi bili mirni, jer smo mi bili favoriti. I svi su očekivali da ćemo mi to finale dobiti. Chelsea je, kao što si i sam rekao, provlačio se do finala i niko nije očekivao da će oni pružiti otpor nama u Allianz Areni i to je u biti i bilo tako na utakmici. Da, vi ste njih stiskali, čak ste i poveli pred kraj utakmice, Miller je zabio glavan gol i onda niste dugo izdržali, ono što se kaže sad. Da li je već bilo uranjeno slavlje ili... Pa ne, nije bilo uranjeno, kod Švaba nikad nema slavlja unapred i to je jednostavno tako, ali desio se Drogba, to je bio njegov dan. I jednostavno tako je to sve moralo završiti. Ako je neko morao to napraviti, onda mi je drago da je on, jer mi je on bio igrač, reći, životinja, uvijek na terenu, uvijek je dao svoj maksimum i njega on je bio jedan od dražih napadača. Ako sam već morao tugovati, onda da je on. Iako nisam baš neki ljubitelj Chelsea, zbog nemoj se ljutiti, ali... Sve u redu. Razumljivo je, gledaj, da i meni uzmu finalu Lige prvaka, ja ne bi ni gostovao u podcastu o Chelsea. Upravo to. Ali moraš prihvatiti, bude jako teško, mogu si uzeti, Ligu prvaka, ja 2 puta, nijednom nisam uspio i bude ti teško. Pa, dobro, još uvijek si igrač, stigneš još, mlaci. Možda kod trener. Ako Bog da.
Bilo je i takvih priča. Dobro, još u produžetku od bitnih stvari imali ste penal, čak kojeg je Drogba napravio, Čeh brani penal i odlazi se na penale i tu serija Bayern baš nije bio najuvjerljiviji. Čitao sam u novinama, Ivica Olić je rekao da nije bio na listi, ali jednostavno je rekao treneru ja ću pucati jer je vidio da niko drugi da nije bio nedovoljno hrabar, nego da jednostavno nije htio prihvatiti odgovornost. Kako sad to je vrlo važna stvar, kako sad u tom trenutku gledaš sad suigrače, pa hoćeš se javiti, nećeš se javiti, trener gleda kog bi trebao izabrati, mislim nisi pucao, nisi bio direktno, ali kroz karijeru znaš taj pritisak i možeš malo dočarati situaciju. Je, sigurno da je bio pritisak i upravo to što si rekao, znači desio se penal u produžetku, Robben puca, Čeh brani i onda dolaze penali gdje znači igrač kao Robben mora pucati, on je uvijek bio na listi, ali u tom trenutku se jednostavno nije osjećao dobro više i tražio se peti izvođač, jel? I Ivica je odlučio da će on preuzeti odgovornost. Iako sam mu ja bio sa strane šapušan, nemoj ti. Ali to je nogomet, penali su lutrija i mislim da je čak Chelsea prvi promašio, da je Mata promašio penal, ako se dobro sjećam, imali smo ali bio je takav dan, jednostavno ništa nije polazilo za nogom, Ivica je promašio, poslije toga je promašio Schweinsteiger i onda zadnji put sa Drogba, ako se dobro sjećam. I to je bilo to. Ali vrlo brzo su se susreli opet, znači 2013. u Superkupu u Pragu bio sam na toj utakmici i znači što se ovdje dogodilo Bayernu, mislim da se u toj utakmici dogodilo Chelsea-u, jer Chelsea je poveo u produžetku i od 113. minute Mourinho kao više da nije bilo briga za utakmicu, on se okrenuo navijačima i vodio navijanje, on je slavio, iako je Bayern stiskao, mi smo bili u praktičku svom 60-tercu. U sudačkoj nadoknadi Bayern zabija gol i na penale okrenula se situacija, dobio je Bayern na penale. Znači ipak kad stigneš tako neku stvar, u psihološkom prednosti si. Mislim, barem na ta dva primjera možemo vidjeti da je tome tako. Pa je, ima milijon slučajeva gdje se desilo, jel, vodiš pa dobiješ gol u zadnjoj minuti i onda penali, desila nam se Turska. Nisam htio slovo na ranu. Jedan od najgorih poraza u karijeri, znači to je primjer koji nikad neću zaboraviti, tako da kad se takve stvari desi, sigurno da psiha odradi svoje, jel? Moraš biti jako mentalno spreman, čvrst u glavi da bi mogao odraditi sve to do kraja, moraš biti hladan ko šprica, ajmo reći, tad su najbolji ti, ajmo reći, nazvati ludi igrači koji nije sve baš i briga za sve. On je uzeo loptu i on je odlučio, on će ga dati. Da, upravo to. Ajde malo sad da te iskoristimo s obzirom da si novopečeni trener, a provlači se ona teza laptop treneri i treneri starog kova. Kako gledaš na to? Jel tebe zovu laptop trener ili u kojem si rangu? Pa još sam u fazi istraživanja, ajmo reći. Koristim se naravno kad obavljaš analize, trebaju ti videa, trebaju ti sve te stvari. Tehnologija je jednostavno danas neizostavna, jel, i u nogometu, tako da ako hoćeš napredovati i da budeš sve bolji i bolji, jednostavno s tim se moraš koristiti, hoćeš nećeš, jel? Ali kad objašnjavam igračima, uvijek više volim papir, olovka i mislim da puno više razumiju. Jednostavnije im dočaraš neke stvari koje se dešavaju na terenu, kad ti prekrižeš tamo pa kažeš to je tako, onda on shvati
Tako da sam više pobornik tih starih stvari nego tehnologije, ali jednostavno moraš je koristiti u današnjoj Znači dobi. koristiš ju prvenstveno zbog sebi da olakšaš, koristiš kao alat, a kad prenosiš nekakve svoje ideje, zamisli, onda si Upravo tako. Stariji tip, što se kaže. Je, upravo tako. Znači, kući malo više koristim tehnologiju, pogotovo kad gledam neke utakmice, analizu, kad odrađujem utakmice koju smo igrali. Tu se jednostavno moraš tim koristiti, a kad sam pred ekipom, onda više volim crtati, pošto dobro crtam, pa onda... Znači, ako mi treba partner za Pictionary, znam koga ću zvati. Može, nema problema, bit ćeš zadovoljan. Dobro. Ok, ajde, bazirat ćemo se što se tiče da te uklopimo nekako u Chelsea sliku. Bazirat ćemo se malo na poziciji lijevog beka, tu je dosta došlo do promjena ove sezone, znači trenutačno u rosteru imamo četiri igrača koja konkuriraju za tu poziciju. Imamo Babu Rahmana koji ne participira uopće u momčadi i vrlo vjerojatno odlazi sad u siječnju, interesira se, koliko sam pročitao, Leeds za njega. Nije se dečko jednostavno uklopio po dolasku iz Njemačke, tako da se na njega nećemo puno previše bazirati, nije nastupio niti jedan put za prvu momčad. Imamo Marcosa Alonsa koji je startao i bio početni bek jer je na početku Chelsea igrao sa 3 obrambena, a on je bio taj wing back vezni igrač, no međutim nakon West Bromwich Albiona zamijenjen je u 45. minuti, otišao je u slačionicu i nakon slačionice otišao u autobus. Nije se puno pisalo o tome, ali nakon toga trener ga je jednostavno prekrižio, on je na izlaznim vratima, evo, spominje se odlazak u Atletico. Znači imaš tip igrača koji napred je čudo, a iza ga nema. Kako njega uklopiti onda u sastav, recimo kad igraš sa četvoricom iza, jer to ti je automatski igrač manje. Kako bi ti recimo to stavio? Kakve bi mu zadatke dao? Ako je fantastičan prema napred, vjerojatno bi mijenjao formaciju. Ja uvijek slažem, znači gledam kakve igrače imam i onda vidim u kojem sistemu ću igrati, u kojoj formaciji. Znači ako imam fantastična dva bočna igrača koja su opasni prema napred, igrao bi sa 3 iza i dao bi im slobodu više prema napred, znači zatvorio bi, ajmo reći sa 2 stopera i jednim liberom te njihove nedostatke, nazovimo i tako, ali ako ti on donosi nešto što je danas dragocjeno, a meni je to dragocjeno, znači, jer ja uvijek više volim igrača koji je ofenzivno moćan, pa makar nekad malo i zaškripi u obrani, ali da mi donese ono što jednostavno volim takav stil nogometa i tražio bi neko rješenje možda kroz to, iako ne volim igrati sa 3 nazad, ali ja kažem, ako je situacija takva da bi imao takva 2 igrača koji su fantastični prema napred i imaju moć ponavljanja i opet su po protivnička vrata, vjerovatno bi igrao sa 3 iza. A sad recimo, ako gledamo nogometnu evoluciju, u tvoje doba još igračke karijere do sad, bekovi su postali najvažnija karika u momčadi, više nije ono naš ko što je bilo u 80-ima, ti si najmanji, najniži, aj ti tamo na beka, pa će ti već neko dodati loptu. Danas se kompletna taktika formira upravo prema bekovima, pa sad ima tu raznih varijanti. Chelsea je recimo raznolik, evo spomenuli smo jednog igrača, proći ćemo još i ostale. Kako gledaš recimo na tu evoluciju nogometa, da se ta lopta i uloge da su se prebacile iz sredine i da svi treneri pokušavaju preko strane napraviti prednost nekakvu? Pa, mislim da je to sasvim normalno. Dobro si rekao, prije su bili bekovi, jel? I na beka si stavlja onog igrača koji je bio za ništa. Znači nije mogao igrati nigdje i ajmo, ti ćeš igrati beka, znači tamo stojiš, udari, tako je, tamo stojiš, udari, niko te ne smije proći, a danas
Znači, bilo je, znači, prije su mogao se igrati ko je htio tamo, a danas rijetko ko može igrati desnog ili lijevog bočnog. Znači, rijetko ko može igrati, jer to su pozicije koje prevagu danas. Prvo moraš biti fizički perfektan, moraš imati moć ponavljanja, moraš biti tehnički jako dobar, jer u fazi otvaranja igre praktički sve ide preko tebe. Znači, faza otvaranja igre, faza završnice, praktički sve ide preko bočnih igrača. Tako da, ko ima danas bočne igrače koji su vrhunski, taj osvaja prvenstva, a najbolji primjer je Liverpool i Bayern. Da, ali ne samo to, nego je i atlecizam kod tih bekova, znači nije više da je bek od, ne znam, 165 do 175, danas su to ljudi od 180 i preko visine, mislim, kako održavati brzinu kod tako visokih igrača, moraš biti, ono što si ti rekao, znači moraš donositi napred nešto, a to uglavnom bekovi donose kroz brzinu i kroz tu fizičku snagu. Kako je to, recimo, ne znam, Marcos Alonso 181, Emerson 180, nije baš to da su igrači nižeg težišta pa lakše šprintaju, ne? Pa da, nije, ali to se jednostavno treneri kroz testiranja igrača ti vidiš za koju je on poziciju. Ako on nije fizički moćan i ako nema moć ponavljanja, naravno da neće igrati na toj poziciji. To se već unaprijed zna, to se već sve unaprijed, znači, pripremi, odradi, testira i vidi se ko ima kapacitet za tu poziciju i onda ga se odabire i stavlja tu. Tako da jako je teško, mi imamo problem uvijek. Ne uvijek, već smo imali problem bočnih igrača i dok sam ja bio u reprezentaciji isto tako da nije lako naći, pogotovo lijeva strana, lijeva noga, to je nešto dragocjeno i kad nađeš nešto tako to treba čuvati i njegovati, paziti, to je kažem, danas utakmice se dobivaju po bočnim pozicijama. Da, istina. Sad si spomenuo i probleme kod nas u reprezentaciji. Prije svega tu smo mi ostali, Robert Jarni je stavio previsoku letvicu za mislim tako ljudi pričaju, za sve ostale koji su došli poslije njega. Ti si bio najbliži, ali ti si isto recimo igrao i veznoga i nisi bio standardan na toj poziciji. No dobro, kao što rekao, pozicija je evoluirala, tu sad igraju all-rounderi, prije su takvi igrači bili cijenjeni i gurali su se u veznu liniju, a sad na bek. Pa je, ali moram reći da Robert Jarni je bio naš najbolji, ajmo reći, bočni igrač, ali tad su oni igrali su iza sa 3. Igrao je Jerkan, Bilić i Štimac, on je imao više prostora prema naprijed, tako da ni Robert Jarni nije bio vrhunski defanzivac, on je bio vrhunski ofenzivni igrač, ali je igrao u formaciji i sistemu koja mu je više pasalo nego što paše danas, recimo meni ili ne znam danas ko igra, Borna Barišić na toj poziciji, jer praktički tvoja, kad se desi greška u obrani, ti si kriv, više nema iza tebe ko da to ispravi, tako da kažem, u ovoj formaciji što sam ja rekao, 3 iza i ofenzivni bočni igrači je puno lakše igrati. A čekaj, onda ako tako već gledamo i rezoniramo, 3-5-2 kao takav ne egzistira baš puno u nogometu. Zašto? Ako znači, imamo bekove koji su nam dosta važni, onda se igra recimo 3-4-3, a ne 3-5-2 gdje bi ti bekovi. Recimo Chelsea je pod Conteom igrao tako, tih nekakvih 3-5-2 sa... Ja gledam, kako ja sad gledam, znači ovi koji danas igraju 4 iza, to su znači oni su jako motorični i prema napred i prema nazad. Znači oni mogu odraditi fazu obrane vrhunski i fazu napada. Dok ja sam imao problem defenzive. Znači jednostavno, evo sad polazim od sebe, jel? Uvijek volim gledati od sebe. Ja sam imao problem defenzive, dok prema napred sam bio, donosio sam ono što je trener od mene tražio.
ali kad se desi greška, onda te svi uzmu na zub i to je, znači, zapamtite po onom lošem, a nikad po onom što si napravio dobro, tako da... A da, možeš istrčati 10 šprinteva, 10 ubačaja pogoditi, ali ako te prošlo jedanput i primili ste gol, izgubili ste 1-0, ti si u novinama broj 1. Nažalost je u nogometu to tako, ali s tim se moraš nositi. Jel? Dobro, sljedeći igrač kojeg imamo je Emerson. Emerson je tu upao, znači on je prije početka sezone bio treći, bio je praktički na izlaznim vratima, ali već spomenuti incident Lamparda i Alonsa i njega promovirao u igrača broj 2. Međutim, sad imamo situaciju da njega su svojevremeno tražili Juventus pa Napoli i imaš sad svađu i imaš ovdje igrača kojeg neko želi, a on ti je upao sa trećeg na drugog. Kako odabrati sad u toj situaciji kojeg ostaviti, kojeg prodat? Mislim, to je sad malo pitanje za sportskog direktora. Ne znam da li si obavljao još tu funkciju u karijeri, ali ajde, možeš. Nisam to još obavljao. Iako bi volio bi naprijed proći neke sve te funkcije da vidim u biti koja mi najviše odgovara, iako je ovo do sad što odrađujem kao trener, mislim da je to, jel? Ali bi volio vidjeti se na više pozicija, pogotovo u ovoj fazi, jel, dok učim. Sad ovo je sad naravno teško pitanje, to je dogovor trenera, sportskog direktora, zavisi koji stil nogometa igraš, koji ti igrač donosi više pozitivnih stvari, odnosno negativnih. Tako da, kompleksno pitanje i jako teško za odgovoriti. Ali... Dobro, ja mislim osobno da će Emerson ostati, da će Alonso otići, jer Emerson je dosta jači defanzivno, a ako već igraju, ako već on igra, onda mu stavi dosta jako krilo ispred njega, tako da ofenzivno se pokrivaju, ne? A mislim da... To je stil nogometa koji igra Chelsea, u obrani da bude to kako treba, onda prema naprešta. Iako moram reći da Chelsea, ne pratim ih jako puno, ali moram reći da imaju, pogotovo napred, jer su fantastični igrače koji su Ziyech koji je došao iz Ajaxa, naš Kova igra odlično, tako da stvarno imaju širinu i mislim da zaslužuju biti na nekom malo boljem mjestu, jer mislim da su 8. sada, ako se ne varam. Da, skliznuli su malo su... City-a 3-1, ali kažem, ne pratim ih baš dovoljno da bi mogao ući u neku dublju analizu, ali nadam se da će Frank Lampard je uvijek bio drag kao igrač, igrao sam protiv njega, tako da želim mu sreću i nadam se da će napraviti stvari, mislim da će on biti budući izbornik engleske reprezentacije u neko dovoljno vrijeme. Misliš zbilja tako, jer dosta recimo baš među Chelsea navijačima kažu on nije taj, on je trener tipa sredine ljestvice, nekakav Everton, neka West Ham ili tako, kao zamjeraju mu u biti sad, znači kad je imao slobodne ruke, kad se odradili transferi i to, zamjeraju mu da nema jednostavno, da drži kroz čitavu utakmicu bez obzira na rezultat stanja na terenu, zamjeraju mu da nema recimo plan B, da se ne može prilagoditi protivniku, ali gle, čovjek je menadžer tek 3. sezona, što se kaže. On je tek počeo, on je isto, ajmo reći, u nekoj fazi učenja, znači iako ovo je vruć krumpir što je dobio u ruke, ja sam uvijek za neke, ako krećeš od nečeg, kreni malo od nekih lakših stvari i tu možeš i pogriješiti. Ja ovdje, na primjer, mogu pogriješiti. Kad dođeš, ajmo reći da dođeš u Hrvatsku, u Dinamo, nema više greške. Ti tamo moraš biti spreman, a pogotovo Chelsea i taj nivo, tu nema grešaka, ali kažem, mislim da će oni, Lampard je veliko ime i mislim da će oni pripremiti njega bez obzira što će biti, sigurno grešaka. Ljudi smo, svi griješimo. Tako da, sigurno. Tako da, sigurno mislim da. Njegovog imena da će oni njega pripremiti za budućeg izbornika engleske reprezentacije.
Ali dobro, ali ima recimo, ima predsjednika koji baš nije strpljiv tip i ljudi za manje su bez glave ostajali, što se kaže, ne? Da, Tako da nije mu baš lako po tom pitanju, ali mislim da je sad konačno stvar da će on biti prvi taj kojim će se kao dat malo šansa, bez obzira na uštrb rezultata, ne? Koja mu je ovo godina sad u Chelsea? Druga. Znači u prvoj sezoni nije imao pravo na transfere i sve sa klincima, etablirao je par klinaca, doveo ih do reprezentativnih poziva, odnosno i utakmica i sad je prva sezona, znači gdje je imao odriješene ruke što se tiče transfera. Tu je Čeh insistirao na dovođenju vratara, vidjeli smo i zašto. Međutim, ono sad što njemu isto zamjeraju je recimo doveo je Kai Havertza, nema za njega poziciju, pa recimo onda čak tvrdoglavost mu neki spominju šta neće sad promijeniti uporno igra 4-3-3, a neće recimo izmijeniti na 3-4-3 ili na 4-2-3-1 ili... Tako da, kažem, sad je već došlo možda i kod njega, nisu ga još mediji razapeli toliko, danas je počelo nešto pisati, ali znači nije da je skroz sigurna zona, ali nije ni u crvenom. Znači tu je negdje pluta, međutim navijači su sad navijači su glavni problem, u biti nestrpljivi su, ne? O tom se radi. Da, a dobro, u takvom klubu naravno uvijek su navijači nestrpljivi, uvijek je borba za trofeje i ako nemaš trofeja, nažalost, pišete se da si imao neuspjeh, jel? To je trenerski posao i s tim se moramo nositi. Da, jer očekivanja su dosta velika, ali ja mislim, ako izbilja tome tako kako su krenuli, mislim da rade nekakav proces iz određenog vremena. Između ostalog, Klopp 4 sezone ništa i onda kad je sve kliknulo na svoje mjesto, počeo je gdje god se pojavi trofej, ne? Je, pa upravo to. Pa teško je ljudima objasniti nogomet. Nije nogomet, sad ćemo se mi naći, nas 11-20, ne znam, pa ćemo skrpati. Jako je to, znači imaš 22-23 čovjeka u slačionici, različite glave, različiti mentaliteti, različite nacionalnosti. Nije lako to sklopiti sve u jednu cjelinu da funkcionira onako kako trener zamisli, a trener znači ima u svojoj glavi jedno, a igrač ima nešto sasvim drugo, znači to je njemu je, ja kad sam bio igrač znam, dođem, odradim trening i imam drugi neki problema, a trener je 24 sata on razmišlja šta taj igrač sad jede, šta on radi kod kuće, da li on odmara, da li ima problem sa ženom, da li ima problem sa djevojkom, sa dečkom, ne znam ni ja. To je, jako je teško to sve uklopiti da to super funkcionira i to je jedan veliki i ogroman proces i naravno da treba vremena da posložiš sve te kockice, sve puze onako kako ti želiš, a u ostalom vidimo na Klopu kako je on to korak po korak je napravio jednu mašinu koja igra nogomet možda, pa po meni, najbolji povijesti ikad. Znači, ali ne od imena, znači nisu to sad neka vrhunska imena. On je doveo igrače, Salah je super vrhunski igrač, ali je bio nigdje ništa nije napravio kao što je napravio sad u Chelsea. Ma ne, Firmino bio u Hoffenheimu. U Hoffenheimu, tako mislim, da. To je, ali on je znao... Robertsona je doveo iz Hull City-a. Upravo tako, znači, ali on je znao, on je to skautirao dugo vremena, imao je ekipu koja to sve prati, on je znao kakve igrače želi karakterne igrače, gladne igrače i kad je to sve posložio onako kako je on htio, to funkcioniše na jedan vrhunski način. Tako da svakom treneru treba vremena, sigurno i Lampardu. Dobro, idemo sad, dolazimo do superstara, možda i najbolji igrač trenutačno u rosteru, Ben Chilwell. Frank Lampard je imao dvije opcije, znači pisalo se dosta dugo vremena, odnosno vagalo se između Ben Chilwella i Reguilona koji je završio u Tottenhamu. Real Madrid je praktički otpisao jednog fantastičnog igrača koji je završio u Tottenhamu,
cijena 25 miliona, dok s druge strane čitavo ljeto je išlo napucavanje između Leicestera i Chelsea. Znamo kad Englezi kupuju jedni između drugih, da tu je barem cijena 30% skuplja, pa se tu pisalo čak o 90 miliona, na kraju su se dogovorili za nekakvih 50 plus nekakvih bonusi, ali sad imaš beka u momčadi koji ti je najplaćeniji igrač, čovjek ima 190.000 funti tjedno, ne sjećam se da je neki bek imao tu plaću. Da li je to realno stanje stvari? Mislim, vjerovatno je, ali znači, ako imaš takvu potentnu momčad, beka od 24 godine plati 190.000 i da baziraš igru na njemu, jel to pravi put ili trebaš možda ne znam, nekad su desetke bile igrači koji su bili top stari i imali najveće plaće i napadači, ali sad bek od 190.000, mnogi navijači recimo ga uspoređuju već sad, iako je prerano, malo drugčiji stil je igre, da će to biti novi Ashley Cole engleski. Da li je to dobra procjena ili ne? Pa iskreno ne znam. I ono što sam rekao, jako slabo pratim Chelsea da bi sad ulazio u neke dublje analize. Ali ako su ga toliko platili i trener ga je htio, znači da ko smo mi da tu sad nešto osporavamo. Ako on odrađuje to dobro na terenu i daje rezultat i daje ono što trener traži od njega, onda vrijedi. Da, ima upečatljivu statistiku što se tiče golova i asistencija i centaršut je izrazito opasni. Ono što si rekao, vjerojatno vrijedi te novce. No, međutim, gdje je onda kraj? Sad će doći neki idući. Koliko to onda daleko ide? Baš ako pričamo o beku. Je li to sad top level ili ima još iznad toga? Pa to niko ne zna. Kako se nogomet razvija i kako je to, ajmo reći, sve poludilo, jel? Što mislim da niko ne zna gdje je taj limit i dokle će to otići. Možda sad, kako je ova situacija sa Covidom, možda se malo to smiri, ali mislim da će to opet u neko nadolazeće vrijeme, jel, da će to opet eksplodirati i da jednostavno to je danas najveći biznis na svijetu koji donosi novac i to donosi brdo novca, što je običnim ljudima, jel, običnom smrtniku, to je nerealno i meni kad sad gledam to i stvarno te cifre koje se vrte to je ludo, ali mislim da klubovi pametno to odrađuju kroz marketing i da oni taj novac prije nego što ga daju, da ga oni još prije vrate nazad. Isplatio je svoj transfer kroz dresove, kažeš? Pa definitivno, mislim da oni, pogotovo ti takvi igrači koji donose prevagu, i to jednostavno nije uzalud bačen novac, oni na njima zarade i oni znaju šta rade. Da, definitivno je tome tako. Znači Ben Chilwell, reprezentativni bek broj 1, trenutačno sa suprotne strane ima svog partnera Jamesa. Nismo recimo takvog desnog beka imali nikad jakog, ali znači, kažem, mnogi su potegnuli paralelu sa Ashley Coleom i znači ako bi išli sad onome što smo spomenuli već trenera i tome, definitivno igrač na kojem će se temeljiti igra Chelsea. Koliko je danas moguće recimo napraviti, evo recimo uzmemo primjer Lamparda i relativno mladu ekipu ima, da li je moguće napraviti recimo ono što je Ferguson napravio sa generacijom 92 spominjao. Znači, da li je to danas u nogometu moguće da iz recimo svoje akademije plus možda jedan, dvojica sa strane napraviš ekipu s kojom možeš dominirati, ili je sve Moneyball postalo, jer smo spominjali i tehnologiju, znači i onda se dosta kalkulira kroz brojke. Znači, da li je ono što ti kažem, što ti želim pitati je da li možemo nekakvim starinskim modelom doći ponovo do momčadi koja će dominirati, ili je moderno doba kompjutera i ovoga preuzelo nogomet? A mislim da možemo, ali je puno teže. Puno je teže jer jednostavno
uvijek je teže nešto graditi. Ljudi koji jednostavno, koji sad je teško se meni to tu izraditi i reći, ne razumiju nogomet. Rekao si da si dobar u crtanju. Da, hoću reći, svi treneri koji nešto grade, oni su meni uvijek puno draži nego ovi koji kupuju. Ja, daj mi sad, ne znam, 100 miliona, jednostavno sastavit ću ekipu kako želim, hoću kupiti to, ali kad gradiš nešto, to je meni puno draže, puno mi je slađe, i kad vidiš da igrači upijaju kao spužva i donose rezultat, to je u biti bit nogometa. Tu se vidi ko je veliki trener i ko može nešto napraviti. Da, ono što se kaže, neke stvari se ne mogu kupiti novcem, jel? Pa je, ali danas nažalost sve se može kupiti novcem, tako da. Da je, kažem, jako je teško, ali meni je puno draže, puno mi je slađe gledat trenere koji žele graditi, koji žele učiti mlade igrače, nego ovi koji samo kupuju i jednostavno sastavi ekipu od novaca, jel? Znači više cijeniš proces razvijanja nego sastavljanja? Definitivno, znači, ali kažem, to je jako težak, treba vremena, nažalost danas navijači i svi ostali, ljudi koji vode klub, jednostavno vremena se nema, pogotovo u tim velikim top klubovima, tako da oni traže rezultat, traže povrat svog novca i onda je puno lakše kupovati kvalitetne i gotove igrače nego graditi. Da, traži se instant rezultat. Pa čak ni treneri, izuzev Simeone, a ne pada mi sad neki da traje duže od 5-6 sezona. Trenutačno u top nogometu, ne? Pa da, nema više tih trenera, ajmo reći, tipa Ferguson i Wenger koji su bili dugo, koji su imali vremena da rade onako kako su oni želili. Danas je sve to užurbano kako ide i svijet, čim nemaš rezultat, čim si nekom se nešto zamjerio, ide novi, rješava se i to je nažalost tako, ima puno trenera i to je sudbina trenera i ne možemo od tog pobjeći. Da, slažem se s tim. Definitivno da možda se ne daje dovoljno kredita, ne kredita u smislu vremenskog, nego na posao koji čovjek odradi, a rezultat da možda u tom trenutku nije pomazio jer su se dogodila se možda nekakva ozljeda nekakvog ključnog igrača ili ne znam, nekakva sudačka odluka ili tako nešto, tebi je direktno utjecalo na rezultat i ono kad se podvuče crta, vidi ga neuspješan je, ali kad uzmeš sve ostale faktore, čovjek nije mogao biti uspješan, ne? Ali gleda ga se ono... Upravo tako, dođeš kući, ti razbijaš glavu, znaš zašto je to tako, ali kažem, navijači, ljudi koji vode klub, njih to ne zanima i nemaju razumijevanja za takve stvari i nažalost puno njih ne razumije nogomet i onda kad uđeš u razgovor o temi nogometa jednostavno je jako teško objasniti ljudima i zbog toga se dešavaju stvari kakve se dešavaju, da brze smjene trenera, nažalost ne možemo mijenjati igrače, jel? Pa da, jeftinije je promijeniti trenera, nego 11 igrača. Uvijek, tako da to će tako biti i kažem, s tim se treneri moraju nositi i tako je kako je. Da, dobro, evo polako ćemo privesti razgovor kraju, znam da si u obavezama, želim ti se zahvaliti, želim ti puno uspjeha što na igračkoj karijeri koja je još uvijek aktivna koliko čujem, što na trenerskom. Neće dugo, pa dobro šta, Ibrahimović i ti, šta fali, vidi kao čovjek igra. Tebe nisam vidio, jer Ciparsku ligu baš nemam prilike pratiti. Ne, druga Ciparska liga se jako teško može negdje pratiti, ali ok, dobro sam formi, čak dobro se osjećam, mogu bi još igrati koju godinu, ali mislim da je vrijeme polako za tehnologiju.
Dobro, svako ti dobro, tebi i obitelji. Drago mi je što sam te ugostio, nadam se da nije zadnji puta. Puno sreće u nastavku karijere, Danijel. Hvala puno, sve najbolje tebi i sve najbolje tom Chelsea. To je lijepo za čuti, jer nismo baš na dobrom tragu sad trenutačno. Lijep pozdrav svima, vidimo se. Lijep pozdrav.